Ramchung ramleng in ka thawng chimnak video a rak zoh a rak ngai tawntu nulepa hi kam dawt nan dihlak dam in nan um cio ṭheo lai ti ruahchannak ka ngei. Pathian zaangfahnak thawngin March thla ni riat thawngpang i hrawmhnak caan ṭha zong kan van ngei ṭhan i lunglawmhnak tampi ka ngei. Nizan kha keimah pumpak dam lo pah ruangah khan video ka van tuah kho lo i tu tuzan zong hi tuah kho ding ka van i zum lo nain an hek zong ka van in he pah a ruang cu ka thawngpang chimnak tete a rak tlaihchan i a rak hngakmi tampi num ti ka theih tikah khan ka ti kho tawk in van tuah ko ning tiah ka van ti i video ka van tuahnak si ti kha hmasa ah khan van chim ta ka duhmi si. Le thawngpang chimnak kan lut colh lai i pakhatnak te ah van in hrawmh hna ka duhmi cu France ram ah an tuahmi thil pakhat te si lai. Cucu tu hi France cozah nih ṭuanvo ngeitu hruaitu hna nih an veimi cu phungphai an van tuah tharmi pakhat cu supermarket hei ti bantuk i an zuar khawh lomi ti le rawl te ei awk a ṭha rih ṭungmi ngandamnak caah ṭihnung a si lomi asinain an zuar khawh ti lomi hlonh ding hei ti bantuk i tirawl kha kha bantuk pawl kha hlonh cu sawh loin ei awk din awk a ngei lomi lam cungah a it a zau sawsawh menmi hna tiha rawlṭam in ummi pawl hna caah khan nan pek lai tiah French cozah nih khan supermarket le restaurant hei ti bantuk a tuahmi hna caah khan phungphai thar an tuahmi um. A ruang cu mah hihi minung bawmhchanhnak humanitarians a ṭuanmi hna nih an zoh tikah supermarket i ti siseh restaurant siseh cun dawr dangdang ah ti le rawl an zuarmi tahchunhnak ah rawl lawng si loin changreu hei ti bantuk mu kekmuk hei ti bantuk bawngmuk hei ti bantuk pawl kha ei awk a ṭha rih nain hlonh ding ah chiahmi pawl tampi kha an hmuh lengmang tikah khan aw mah hihi kan hlonh chuahmah lio ah lam cungah ei awk ngei loin tihal rawlṭam ummi tampi an um ko ṭung ti kha an ruah tikah khan French cozah sinah khan mah hihi he i bantuk phungphai tuah ding khan an hal an nawl i French cozah nih khua ruah tuaktan tikah ngandamnak lei rianṭuantu hna he i bawm in hi bantuk hi biatak te khan phungphai thar an van tuahmi ka si. Le vawlei cungah hin hlonh ding tiah ti le rawl hlonh ding ah chiah cangmi le ruah cangmi hna chungin ei awk a ṭha rihmi hna le ngandamnak ca ṭihnung a si lomi pawl kha misifak hna ei awk din awk ngei lomi hna caah pek dingin phungphai a tuahmi ah France ram hi vawlei cungah pakhatnak ram si timi te kha thawngpang kan van hrawm duhmi hna si. A pahnihnak ah cun keimah zong ka thinlung a van ka tawng ngaimi thawngpang te zeidah a si ti si ahcun homeless inn a ngei lomi lam pawng ah a riakmi te pakhat pa cu a ih lai ah khan a khup ai bil i Pathian sinah thla a cam. Pathian sinah lunglawmhnak bia a chim timi te hi hi thawngpang te hi ka van hmuh tikah hin keimah zong ka thinlung thla a ka tongh ngaingai. Kan dirhmun Pathian zaangfahnak in millionaire kan si lo, billionaire kan si lo nain Pathian zaangfahnak in inn le lo umnak ngei loin lamkam ah mi inn tangah mi inn hmai ah a riakmi dirhmun tiang kan phan hraw lo. Laimi chungah mu hi bantuk ummi hi kan va um kho men nain kan tam lai lo. Kan miphun huap in tuak tikah cun keimah ka sining le ka chungkhar sining le keimah ka dirhmun zong hi kai ruah tikah mirum ka si lo, tangka duh paoh in hman ding a ngeimi ka si lo. Asinain khi pa dirhmun tiang khi atu tiang ahcun ka phan hraw lo. Le kan dirhmun ti si ahcun kan dirhmun ai thlau ngai ti khawh a si. Asinain khi umnak hmun a ngei lomi le lam pawng ah khate khin a it a zau menmi hna nih Pathian sinah lunglawmhnak bia chim a philh lo i Pathian sinah thlacam a philh lo. Ka thinlung chung van rami cu hi tluk dirhmun Pathian a rian an kan pek, fanu fapa innchungkhar a kan pek, inn le lo an kan pek, motor an kan pek, ei le din a duh tik paoh ah barbecue kan ei kho duh tik paoh ah kan duhmi tirawl rawl thawthaw kan ei kho. Cu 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 dirhmun kan dir ko bu ahcun Pathian sinah lunglawmhnak bia chim kan philh sual maw? Pathian sinah thlacam kan philh sual maw? Hi homeless inn le lo a ngei lomi pa hmanh i lai te Pathian sinah thla cam i lunglawmhnak bia chim a philh lo si ahcun nang le kei chinchin cu amah nakan let tampi Pathian sinah thla a cam dingmi le lunglawmhnak bia a chim dingmi kan si ti kha hi pa thawngpang an van ṭialmi te nih khin ka thinlung a van ka tongh ngaingai i mah te zong cu pahnihnak ah khan van in hrawmh ka duhmi hna si. Le US thawngpang ah kan van lut colh hna lai i US thawngpang nihin ah khan ṭihnung ngaimi thil a cangmi cu New York ah New York ah khan lamzawhnak an tuah. Te cu lamzawhnak an tuahmi ahcun an van ṭial ning ah khan cun Trump ṭanh lei Trump le Israel ṭanh lei in lamzawhnak a tuahmi hna. Mah lamzawhnak an tuah cuahmah lio cun mi pakhat nih bom ti a ruahmi thil pakhat kha lam a zawhmi hna chungah khan a va thlak. A va thlak cucu palik nih an chimnak ahcun hihi ṭha tein khi hmitmenh hlah sehlaw palik pawl nih khan mu hmitmenh hlah selaw menh hlah selaw cu mipi lak khan puak sehlaw mipi kha hliam fakpi an tuar kho. Thih zong thih lohnak zong kha a chuahter khomi hriamnam ṭihnung pakhat kha a rak si. Le nizan tihni zong ah khan New York ṭhiamṭhiam ah Bomb mipi umkalnak ah bomb khi an hlonh le mu mino pahnih Muslim mino pahnih nih khan an hlonh i mah cucu a puah hlan ah khan an an hmuh manh an lak manh hiti bantuk ah thawngpang khan zan zong ah khan van hmuh khawh a si. Le atu bantuk American zong cu Khrihfa ram kan ti ko bu ah Muslim zong tampi nan biaknak dang zong tampi Muslim zong ahcun Muslim ṭha an um i Cun ralhrang cawlcangh lei bantukin a cawlcangmi Muslim sual zong kha an um ve ti. E kha bantuk pawl nih khan atu bantuk Iran kahnak ruangah thinhun le lungfah in e kha bantuk bomb puahnak meithal kahnak kan hnalei zong Texas Austin ah meithal kahnak um cang cu mu kha bantuk tete kha tuah khawhmi si i tu ram chung zong hi a him lo ngaingai. Iran nih direct in missile le drone hna van kap kho lo hmanh sehlaw hi a hmun chung lila a ram chung lila ah a um cangmi hna Iran a ṭanhmi hna cun Muslim khi zei kan ralhrang lei a ṭanhmi hna mu i kha bantuk pawl kha mino tampi lungthin lungput a rawk cangmi kha tampi an um ve tikah khan kha pawl kut khan American kan ram chung lila ah American mi hi a thi kho harnak a tong kho buainak nganpi a tong khomi dirhmun ah kan dir lio si. Ni ni zong kha Kansas City Kansas International Airport kha ṭihnung mi sin ti chikkhat khan van khar cu mu asinain palik pawl le ṭuanvo ngeitu ṭha tein an van hlathlai tikah a hnu ah khan a him cang an ti tikah airport khan on ṭhan. Kha bantuk tete kha si tikah tu lio cu palik pawl zong si FBI zong si sehlaw an rian a tam saling ka si mipi zong kan i chawh kan leh tikah ralring tein Kan kan hnu kan hmai kan keh kan vorh te ngiatthlai pah peng in kan kal kan um le kan ṭhut kan dir ding kha a biapi ngaingai timi te kha tawifiang tein van hrawmh hna ka duhmi si le tu US media pawl nih an van ṭial ning ahcun uh, vei hi oil oil hi tu amen ah kai ngaingai dasi te dasi te ko si law hi dasi le gas pawl amen ah kai ngaingai i Kum li chungah barrel pakhat ah hin US dollar 100 leng a phak a si tiah US media tampi hna nih cun an van ṭial. Le atu hi kan theih bantuk US le Israel nih Iran an tuk i khate khan amah US lila zong cu tampi tu a van hnorsuan cang. Tuma thla chung ma thla dongh lei ah hin atu i uh, vei pawl an phorhnak Oil le gas pawl an phorhnak tilam kha mu The Strait of Hormuz timi tilampi kha mah thla dongh tiang ah hin ai on khawh lo si ahcun US ah hin oil gas ti bantuk barrel pakhat ah 150 tiang phan kho ti si. Thiamsang hna nih an tuak ning ah mu. Le tu hi US zong ah hin gas te hna oil te hna he aman a kai cuahmah i Iran cu Iran kahnak nih cun tampi vawlei US zong siseh vawleicung ram tampi economic kha a van hnorsuan cuahmah ko ti kha hi nih hin a langhtermi si. Hihi tu cu cu cucaah cun Israel le US nih Iran he an tei khawh zau lo. Asilo ahcun an karlak ah daihnak an tuah zau lo si ahkhan cun atu nak an fak piin vawleicung sipuazi economy kha a hnorsuan lai. Kan ram cio zong nih kan tuar thluahmah lai ti kha hi bantuk thawngpang tete nih khan a van fiantermi si ti kha tawifiannak te van hrawmh hna ka duhmi si fawn. Cun hin ah US President nih social media ca a van ṭialmi pakhat te cu hi a tawinak in van chim ka duhmi cu US nih Congress nih hin atu i Safe America Act timi kha an fehter lo a si ahcun zei bantuk bill hmanh min ka thu ti lai lo ti si. Tahchunhnak ah US cun Congress Senate, Senate a um, House a um, cu Senate le vei cu House fonh cu Congress cu mu. Le Senate nih a pass mi House nih a phat ve hau, House nih a pass mi Senate nih a phat ve hau. Cu hnu ahcun House le Senate nih an phat hnu ah President hmai ah a va phan i President nih min a thut hnu ah khakha a nungmi si. Senate le House nih an phat zong President nih lungtlinnak fehternak min a thut lo si ahkhan cun a nung taktak lo. Cucaah cun President Trump nih atu hi Senate House Congress nih tu bantukin Save America Act hi an fehter lo, an pass lo si ahcun zei bantuk bill hmanh kha min ka thu ti lai lo ti si. Cule cangka in dilei hruaitu Chuck Schumer te hna, cu mi dangdang hna zong nih atu bantuk president nih a hmai ah a chuakmi bill lungtlinnak le fehternak a thut lo si ahcun zeihmanh ah kan bawm ve ti lai lo, dilei nih hin kan kham peng lai ti kha an van ṭhuat ve. Cucu atu hi American mipi hna nih President Trump le a fawinak cun atu lio cozah Republican cozah le tu dilei hi an van i do ṭhan. An van i do ṭhan i anmah le anmah caah khan cun a poi tuk lai lo na a tuarmi cu mipi thotho kha kan si lai. An a domi an elmi cu pakhat a si nain cu pakhat ruangah khan khatlei khatlei kha he an a kham lai, he an a bawm duh lai lo ti, an a dok lai khat an a el lai i cucaah cun hi thil pakhat a fawinak cun agenda pakhat ruangah thil dang vialte kha tuah kho loin a tang dih khomi kha si. Cucu Save America Act cu zeidah si ti kha kan a fian lo sual ah tlamtling deuh in ka van chim lai i Safeguard American Voter Eligibility ti kha a si i mah cucu a sullam cu vote thimnak ah vote kan pek tikah vote a petu hna nih American citizen a si taktak ko timi kha a passport in maw asiloah a birth certificate in maw langhter seh timi kha si a biapi bik cu mu. A ruang cu vote pek tikah hin diklo ningcang loin vote pekmi US citizen a si lo nain khatikhan ningcang loin vote pe a petu hna kha tampi um caah thimnak ah hin thianghlim tein le ningcang tein vote peknak kha kal seh ti kha hi Save America Act timi an van chuahpimi si. Mah cucu atu tiang hi an pass kho lo, an fehter kho lo. Cucaah thimnak tu hi thimnak a nai thluahmah cang ti Senate si le House thimnak hi a nai chin thluahmah cang i cu hlan ah cu an fehter khawh ding kha President Trump le arlei hruaitu pawl nih khan an i zuammi si. Cucu tu hi an fehter duh ti lo le President Trump na social media hmang in a van hro cang hna. Hi Save America Act in an fehter lo si ahcun zei bantuk bill hmanh, zei bantuk phung le lam le Senate le House in an pass cangmi hmanh ka hmai ah chuah zongah ka sign duh ti lai lo, min ka thu duh ti lai ti kha a van chim. Asinain dilei hruaitu pawl nih khan an van leh ve le cu karlak ah cu tu hi US mipi hi an um lio si timi kha US lei thawngpang he pehtlai in van hrawmh chih hna ka duhmi si. Iran lei ah khan kan van kal lai. Nihin ah khan hruaitu thar an van thim i Supreme Leader an van thim khawh cang le mah an van thimmi pa cu kan hnulei thawngpang kan rak theih cang bantukin Khamenei i a thi cangmi a thi cangmi Khamenei i a fapa te a fa pahnihnak ka palh lo si ahcun Ayatollah Ali Khamenei nih khan fa paruk a ngei. Cu fa paruk a ngeihmi ahcun hi a pahnihnak si ti si. Mojtaba Khamenei ti si le hihi 2019 lio ah khan US nih hi pa hi phihkharnak sanction a rak tuah cangmi si. Le Iran a pa a thih hlan ah khan cun Iran cozah kan ti lai cu biaknak lei cozah lei ah khin official in tlaihmi rank tlaihmi rian khi a ngei lo. Asinain a pa pawng ah hin a um peng. A pa a kalnak paoh le meeting a tuahnak paoh zong khika umnak paoh siseh law a pa pawng ah hin a um peng i a pa nih hin amah a thih hnu ah maw silo amah a ṭuan khawh ti lo hnu ah amah aiawhtu dingah a ruah ciami si. Cucaah cun atu hi a pa van um ti lo i tu kha an van thim nihin ah khan mu an van fehter khawh i cucaah cun nih hi atu Iran nih supreme leader timi kha a si. Iran cu theocracy ram a si i biaknak le cozah cawh in a kal ai ukmi ram an si caah khan hi pa hi supreme leader ti cangmi cu biaknak zong ah a ngan bik a si lai. Cun cozah zong ah khan a ngan bik a si lai. Cun ralkap military army ti bantuk pawl zong kha comment nawl a pe khomi dirhmun tiang kha si i amah tluk in sangmi an um ti lo ti kha ka van kan van hrawmh duhmi hna si. Le asinain Israel nih cun Iran ah zei bantuk hruaitu an kai hmanh ah cozah thlennak le mipi duhmi cozah a si lo paoh hruaitu an si lo paoh ahcun zei bantuk hruaitu an kai paoh ah cu hruaitu cu kan fimhlawm lai an ti i nihin zong ah khan Iran ralkap ralbawi ngan pakhat Israel kahnak ruangah khan a thi ṭhan. Mah cucu an dirhmun si i cun Ali Khamenei i a tupa A tupa nih a chimmi pakhat cu hika zawn hin a si i a min cu Ali Ahmad Khamenei ti si i a thi cangmi Ayatollah Ali Khamenei i a tupa a si. Hi pa nih hin Lebanon i TV thawngchimnak pakhat he interview ah a chimmi cu American Israel hi vawleipi vawleicung zuk Old map chungin kan hloh lai, kan hmuh lai, kan ti kha kan hrawh dih hna lai ti kha a van chim. Le hi te chung hi US le Israel caah cun a huatu taktak ral ngan taktak an si i hi tluk in an pal pawl an hruaitu pawl tampi an thi hnu zong ah hin zei kan ti lungthin ṭhumhnak an ngei kho lo. An huatnak le Israel le US an huatnak kha a ngan tuk tikah anmah pawl nih hin hruaitu an van san nuclear hriamnam va ngei sual hna sehlaw Israel le US caah khan cun a dih cang. Cucaah cun cheukhat nih cun US le Israel nih Iran an kah tikah no choice thim ding zeihmanh an ngei lo, kah lo awk ṭha lo dirhmun pei a si cang cu kap hna hlah selaw a rauh hlan ah pei Iran nih nuclear hriamnam a ngeih lai cu ti kha an ruah. Cheukhat nih cun hihi an i phisinnak sawsawh khi an i thiamchehnak sawsawh a si ti zong khan a chimmi kha tampi an um ve. Asinain tu ah hin kan theih bantuk kap hna hlah selaw a rauh hlan ah an ngei hrimhrim lai ti cu a fiangmi si. Le atu hi a fawinak kan chim si ahcun Iran le Israel US kahnak hi An ralkap lawng Israel le US zong nih Iran ram chungah ti an ralkap lawng an hruaitu hna lawng kha hmuitinh in an kap ti hna lo. Hmunhma biapi zinan khonnak hmunhma hei ti bantuk te hna an kai ka i mei alh kan van hmuhmi ka mu. Hihi anmah lei anmah Iran lei i zarhpi zarh zarhpini ah khan Israel le US nih an kahmi si. Anmah Iran khuapi Tehran i zinan khonnak hmunpi kha an kah tikah a kang viar. Cu bantuk Iran zong nih US ralkap le Israel lawng kha kap ti loin hmun kip ah a ummi US he ai pehtlaimi Israel he ai pehtlaimi hmunhma maw minung maw kha i timh in a kah lengmang ve cang hna. A fawinak kan chim si ahcun ralkap le ralkap lawng i kah ti lo khan hmun le hma le khi thil biapi pawl zong kha pakhat le pakhat kha an van i tim cang, an van i kah piak cang i atu ning a si ah khan cun Iran lei nih Zeitik hmanh ah daihnak cu kan tuah kho lai lo. Kan sining a fian lawlaw hlan, ai fian hlan lo paoh cu kan doh ko lai ti kha a si peng. US nih le US le Israel nih le Iran kha atu i hruaitu pawl, hruaitu ṭhalo pawl, uktu ṭhalo pawl kha hrawh cikcek kha an i tim ve. Cu dirhmun cu an si i vawlei donghnak ding caah ai thawknak zong a si khomi si ko. Theih khawh a si lo. A ruang cu Iran hi Ukraine bantuk a si lo i Ukraine le Russia ral he tampi ai dang. Russia nih Ukraine a kah lio ah khan ralpi pathumnak ai peh te hnga maw tiah an rak chim na an rak chim lengmang nain a donghnak ah cun a dai bantuk le atu le bang ahcun Russia le Ukraine an a do le do lo hmanh kan thei ti lo. Iran thawngpang nih khan a van khuhchilh dih cang te. Iran le Ukraine na lawh lonak cu Iran cu Baibal chungah fiang tein ummi si i hmailei ah Israel a ral a si te lai timi bantuk Baibal ah fiang tein a rak chim cia cangmi a si. Cucu US nih le Baibal ah Pathian thimmi miphun Israel le a hawikom US nih an kah tikah hihi minung pakhat sual ruang le daithlan ruang le Hakkauh ruang men ah a chuakmi ral si loin Baibal bia a tlinnak, Pathian khuakhan a tlinnak ding caah thil a cangmi zong a si khomi si ti hi mi tampi nih an zumhmi si. Cucaah cun fawi le bai te ah daih khawh lo zong a fawite. Atu hi US nih US President nih Krong Troop zong kha thlah dingin timhtuahnak a ngei cang ti bantuk thawngpang zong kha um. A ruang cu Iran nih nuclear hriamnam sernak ding caah a hmanmi uranium an chiahnak Isfahan ah hin Israel nih a kah i zeimawzat cu a rawk nain tampi a rawk lomi le a himmi kha a um rih. Mah pawl cu an hrawh thlu lawlaw lo asiloah US le Israel nih an lak lo a si ahcun Hmailei ah mah a tang rihmi uranium pawl nih khan nuclear bomb nganmi pasarih in pahra karlak a ser khawh ti si. Cucu Israel le US kahnak a za diam. Nuclear hriamnam cu tampi ser hau lo cu pakhat nih ahcun za ko cu. Khakha si i mah ca cun cu uranium pawl ṭha tein va lak le him tein va chiah si va hrawh khawhnak ding caah cun cunglei lawng khan a ngah lo i tu hi US le Israel nih hin Krong Thup zong hi an thlah men lai ti bantuk thawngpang tete hna kha a hung ummi si. Cun Iran nih hin Kuwait hei ti bantuk, cun Saudi Arabia, Oman hei ti bantuk kha a kah lengmang ve tikah cu kan hnulei i a kah lio i US ralkap hliamhma a rak tuarmi pakhat kha nihin ah khan sizung ah a nunnak a liam timi kha thawngpang theih a si. Cucaah Iran kahnak ah hin US ralkap a thimi hi pasarih an si cang tinak si. Saudi Arabia hei ti bantuk le khika i khika kiangkap ram hna US hawikom a simi ram hna kha mu Iran nih tampi a kah hna tikah khan an thin a hung ngaingai cang i ral hi kahdohnak ah ai tel kho dirhmun zong kha an si cang ti kha thawngpang cheukhat nih khan cu an ṭial. Asinain anmah lei khi Kuwait ram maw Saudi Arabia ram dangdang hna nih khan kahnak kan i tel lai ti bantuk kha cu an chimmi cu um lo nain media tampi in an van ṭial ning ahcun Iran nih a kah lengmang hna tikah khan an rammi zong kha a thi minum cu mu an inn le an lo a rawk. Kha tikah Iran kahnak ah hin i tel US lei la US lei ah i tel dingin a ruatmi ram an um len cang ti bantuk kha khika lei media cheukhat hna nih khan van ṭialmi si. Si cun thawngpang dang van kal u sih law tutan i Israel le US nih Iran an kah an kahnak ah an hmunhma biapi pawl tampi an hrawh khawhnak le an hruaitu hna fawi tein an thah khawhnak ding ah hin a biapi bikmi cu kan theih bantuk intelligence ṭhohhlanzi rianṭuannak kha a rak si i ṭhohhlanzi ah kan hawle kan chim cang bantukin CIA le Moses i bawm in an tuahmi si. Asinain anmah lawng nih an ram ah US CIA le Israel nih Moses rianṭuantu hna nih Iran a va kal riangmang i an ram i an cozah i top secret pawl tiang va thei kho ding khan cun anmah lawng a ngah lo. Anmah Iran cozah le hruaitu hna chungah hawikom an ngeih khawh hau. Cu hawikom an ngeih khawh ruangah cun a chung thil sining taktak zong kha an theih khawhnak kha a si cu mu. Fawinak atu Kawlram dothlennak he pehtlai an chim lengmang phe ti, phe ti kan timi kha an ngeih. Le cu phe ti timi cu Israel nih hin phe ti nganpi pakhat an ngei i cucu hika hin mah mipa hi a si. Ishmael Kaani, Ishmael Kaani ti si i atu i Iran ralkap ngan bik ralbawi ngan bik pakhat a si. 1957 August ni riat ah a rak chuakmi si. 2020 le President Trump nih Iran ralbawi Qasem Soleimani a rak thah hnu ah khan kha pa rian kha atu i Ishmael Kaani nih hin a van chawnmi si. Le mah vialte kha Iran le sorry Israel le US nih a chung thil sining an hruaitu hna umtuning ṭhutdir ning le hmunhma biapi pawl khoika dah an um zeidah an tuah ti bantuk a fiang an theih khawhnak kha hi pa ruang ah hin a si ti si i i cheukhat nih cun za a za hi pa ruang bak a si ti cu an an thei lo nain an lung a hrin caah khan Iran ralkap nih an tlaih i an thah cang hei ti bantuk kha an chim. Asinain hi media Israel lei media tampi nih cun Ishmael Kaani cu Israel ah him tein a um ko ti bantuk kha an van chimmi hna zong kha um ve. Le hi pa ruangah hin US le hi pa thawngin US le Israel nih Iran kha atu bantuk an hruaitu pawl kha fawi tein an fimhlawm khawh hna nak a si timi te zong kha thei lomi hna caah hrawmh kan van duhmi hna si. A donghnak bik ah cun China nih hin zeidah a tuah ve? China hi atu tiang Iran kahnak he pehtlai in thangpi in a holh lem lo. Asinain kan hnulei ah khan Russia nih intelligence lei ah Iran a bawmh ti kha kan rak chim cang. Atu hi China te a um sawh peng ko maw? Kan hnulei tiang ah khan cun nizan tini ka video tiang ah khan cun China hi dai tein um a holh lo timi kha kan chim cu mu. Asinain tu thawngpang pakhat a hung ummi cu China hi Iran kahnak ah hin Iran lei ah ṭang in zeidah a tuah timi thawngpang te kha a van ummi um. Cucu mah hihi a si i atu tiang ah cun hriamnam khan ai tel rih lo. Asinain hi lawng hi hi lawng a rangmi khi kan van zoh si ahcun China Liao Ong ti Liao Ong Wan ti si hihi spy spy si le intelligence ti lawng si i a chungah hin cyber war te cunglei boruak thil umtuning radar hei ti bantuk internet system hei ti bantuk le a phunphun kha theih khawhnak ngiatthlai khawhnak thilri a chungah hin a khat. Le hi ruangah hin hi lawng i a chung a ummi thilri le rianṭuantu hna nih hin US le Israel i an tilawng cawlcangh ning cun an jet fighter pawl umkal ning hei ti bantuk le radar rianṭuan ning hei ti bantuk pawl kha he an hlathlai i kha an theihmi paoh an theihmi information paoh kha Iran sinah direct khan an kuat an chim ti si. Cucaah Iran zong nih khan zeimawzat kha a kah hna tikah hlawhtlinnak kha a hmuh ve cu mu. Khakha a si i hi China nih hin a thli tein a thup tein a rak bawmh lengmang ti si. Le hi lawng hi atu hi mah hlan ah khan cun Iran he ai naihnak ah a um lo. Atu cu Oman ram pawng a um cang. Oman le Iran cu ai naih temi si mu. A fawinak an an karlak ah tiva a um. Atu the Strait of Hormuz timi kha ti kha a um rili fong hlei kha a um le mah khan cun hika lei Oman khika lei ah Iran kha si ko. Le hihi untouchable timi tongh hnorsuan a ngah bak lomi a si ti si. A ruang cu a biapi taktakmi a si i ka chim duhmi cu US nih maw Israel nih maw mah lawng hi hei kap sual hna sehlaw China kha direct in Iran kahnak ah i tel dingin sawm bantuk a si ti kha thiamsang hna nih khan an chim. Le hi kong hi US zong nih an theih ko, Israel zong nih an theih ko nain atu tiang ahcun zeiti i van tuah awk kha a ṭha rih lo. Tahchunhnak ah hi lawngpi hi va kap sual hna seh. Israel nih an kahmi missile maw, drone in maw van horsuang sual seh. US nih maw van horsuang sual seh law China kha na ngamh ahcun van zuang ve kan tong ve lai ti hei sawm bantuk a si ti an ruah i hi hi nih hin Iran nih Israel le US a kahnak ding ah hin hi lawng i rianṭuannak le hlathlainak nih hin Iran kha tampi a bawmh ti si. Mah cucu an dirhmun a si i a fawinak kan chim si ahcun Russia le China nih Iran cu hriamnam in lenglang in bawm rih hna lo hmanh sehlaw atu bantuk intelligent fimthiamnak lei hei ti bantuk khan cun atu hi an bawmh ti kha vawleicung media tampi nih khan an van ṭialmi si. Tutan cu mah khakha kan van i hrawmh khawhmi siseh law Pathian nih damnak a kan pek si ahcun video dang ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cung ka lawm. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.